raha tsy diso any amin'ny elefia nidina daholo ny budget ny ministera any ary nidina tena nidina be nidina daholo afatsy ny anomenina izy zay raha tsy diso ny anomenina tsy nidina mba hampisehoanay ny fahavononanay anova zavatra amin'ny omenina io hanome sehatra sy hanome vahana ny mpampianatra indrindraindrindra zay efa nijaly hatramin'izay mikaramakely sy ny namany io lao ihany koa ny fampiakarana ny zavatra zay nitakiny mpampianatra teny Akianja ny indemnité de logement angamba izy zay ny tsy haiko 70 ariary sy 410 ariary le ny anjareo hatramin'izay dia za tsy hiteny hoe firy fa hiakatra izy ihany ny indemnité de cré koa izy zay angambany ohatra niakatra koa izy an'izay anatin'ny elefia any dia zany niezaka ataonay daholo zany anamafisana koa ny ina moa zany fampianarana fatadidiotsika rehetra io tsisy toy izao tsika raha tsy ny mpampianatra mbola magnano mbola tsara atsika jiaby avagnaby amin'izio andra alikaly na rivariva afatsika mifampitafa mifampizara ny kely mba fantatra no moaly atsika zegny nanaraka mitandregny ary naharegny ny koragna nataony président colonel Mikael momba zegny karakory ny fahitavany ny itondrasana ity firenenantsika ty tagnatin'ny ataontsika hoe 1 mois eo zay nandraisan'ny fanjakana maro zegny réaction tafaran'zay nagna réaction daholo atsika jiaby na le olo zay ataontsika hoe manogna na ny contre na iny samby nagna réaction daholo amoa zegny kineko tsy mangala réaction à chaud parce que amin'ny catholique misy raha tiako zay hoe fahendrena fangalagna ono anao koa zay mangala raha raiky à chaud matetika anao zegny diso ny position raisinao agnatiny satria anao agnatin'ny émotion zay anao mitandregny raha ny raha nisy nomoaly zegny ny raha tsapa tagnatin'ny discours regny ary mahatonga olo jiaby de deux côtés zegny no mivolagna hoe Madagasikara dia tsy Antananarivo zegny fo Madagasikara dia tsy Antananarivo ary eto zegny no andesigny angalatsika hono fa indrindra atsika avy amin'ny faritra ireo colonel aby ro fahitavako izy zegny mety diso zany fahitavako zegny fa rôlo abo tsy olo ratsy ary ro io tsy olo ataontsika hoe mauvaise foi zegny roa am'le raha ndeha tondro fa kanefa kosa ro zegny mirécupérer une situation très critique, une situation très compliquée. Zézira nresindro si louvendro. Kanefa kosa zegny le attente tsika le raha iambesantsika vahoaka agnatinao de be satria tagnatin'ny fotoagna maromaro tagnatin'ny taogno maromaro le raha nanahirana atsika roa atsika tsy nasakiny volagna satria marigny atsika tagnatin'ny tsindrazolena atsika naingigny tam'le mararitsika igny joyeux tsika zegny afaka nambela malalaka ikoragna donc zegny lasa priorité tsika daholo raha jiaby tout est priorité ka reto olo reto amindray zegny sanganegna hoe aino ny ho samborigny aino ho resigny amy raha jiaby sy ny karazany sy ny manana de lasa atsika amindray zegny hoe mety midriky agnatin'ny doute hoe azalahy agnatin'ny ty koragna tya miresaka plus ny
Antananarivo, Antsirabe, Fianarantsoa, aia mba zahay amin'ny faritra zay raha mivoaka zay fa za zegny tia volagna hoe intentionnellement zegny par intention zany rola boty sy mieritreritra zay fa nohony tellement problème maventy latsaka ankaterena loatra le firenena atsika de ndrendeha anamboarandreo so tsy haindro par où commencer zegny tsy haindro ka eto tondrasako solution amindreo zegny anareo colonel mitondra Madagasikara misy raha tsotra nampianarigna amin'olo magnano mathématique natao hoe calcul d'intégral amin'ny calcul d'intégral io zegny misy natao hoe élément le plus petit atao hoe dx anao koa zegny raha linéaire zegny dx fataonao so anao koa agnatin'ny surface zegny lasa hoe dx dy anao koa agnatin'ny volume zegny dx dy dz zany hoe ino raha tian'ny mathématique volagnina amizay anao koa zegny tombe amin'ny problème araiky maventy tsy hainao karakory anamboarana izy tsy hainao mihitsy zegny karakory zegny raha anamboaranao izy aia miloany sy vitany zay misy amitsika zao io dia mathématique zegny mampianatra hoe découper io problème-nao en petit problème zany hoe tapatapa problème-nao jiaby io lasa zanaka problème madinidiniky ka regny zanaka problème regny no hitondrasanao zegny solution zegny fa rehefa voavahanao zegny le problème madiniky tsikelikely regny de ho voavahanao ihany le problème maventy donc zegny izy koa misy olona maventy amitsika zao io dia hoe la caisse de l'état est vide tsisy vola ao la caisse de l'état est vide l'état n'est pas en faillite fa kosa misy koa olo misy vola fa reto olo reto etsika ny zegny etsika zegny misy sasany tsangana hoe nagnima zay karano voavolagna tsy hoe karany jiaby le magnano anazy ro io misy vola ary be vola ary zegny fanjakana jiaby nandalo teo dia mandeha mindrigna vola mitomagny amindreo fa kanefa etsika prinany nefa tsy zegny raha taketsika agnatin'le refondation tsy zegny raha taketsika agnatin'le fiovoagna satria olo mampindrana raha aminao tsisy raha gratuit blanc dikan'zegny ino raha mety ataotsika mba ahafahantsika mireprendre le contrôle misy ira zay tsy tadidiko zao volonira zy maro fa tetranany I lose control nanananana I lose control zany hoe za zegny very zegny le contrôle ny raha raiky andeso noho izy igny anao lose control io nefa anao zegny no namezany vahoaka le fatokisana vahoaka fo todia vahoaka fo afaranao ke noho izy igny solution amizao io dia tsy solution globale fa solution ataotsika entre guillemets régionale à chaque problème atsika zegny tsy maintsy mila mitodika am'le région hoe ino ary solution nareo am raha io parce que atsika koa mbola mieritreritry hoe fa hoe solution globale hoe tiany Madagasikara atsika on n'en sort pas agnatin'le izy tsy tafaboaka atsika io fa hoe reto faritra reto tiany manahirana anareo de ino ary ny solution hitanareo aminany satria ro mahay raha marary sy raha misy amindroa sy raha magnageja roa de anjara amin'ny fitondragna zao zegny midébloquer mifaciliter amin'ny raha jiaby zegny mba hitondrasana am'izay solution zegny maro raha efa nikoragny teto maro be ka am'izao zany mivolagna koa zegny agnatin'ny le ranomoaly hoe ataotsika hoe misy karazana hoe assise nationale dialogue sy ny namany de namezagna FFKM za eto dia catholique izy koa amin'olo amin'ny code d'azur eto mahay tsara ny implication ko amin'ny atao hoe finoagna katolika mitsangana amin'ny finoako zaho ary tsendriky misy andra na andeha segondra ialako am'zegny finoagna katolika zay kanefa kosa za tsy d'accord ny finoagna katolika mibidabida eto za impira agnatin'ny vidéo ataoko magnakianana ny mpitondra katolika zay mibidabida noho izy igny za tsy d'accord zegny mety ho gaga anareo zao za tsy d'accord amin'ny FFKM
andeha hiditra andeha agnanaovana raha azy non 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 io ihany nona raha betsaka. Il faut que la religion io reste cercle privé, zany hoe ny za minon'Andriamanitra io tsy tokony io place publique, io anjarako za manokana zegny hoe za zao minon'Andriamanitra. Zegny tsy tokony hoe ilako rakoto raha andeha sy ny namany sy ny namany sy ny namany, fa ny fitondragna ny fahefagna tsy tokony bidabida amin'ny zavatra zegny. Ke magaga karaha ohatra ataonay aloha pratiquement ho an'izay tsy mahegna amin'ny faritry misy zay amin'ny faritry ny région Diana igny misy silamo ary communauté musulmane ro dynamique ro rabe sy namany atao kory zegny ro foto ro tsy agnatin'ny FFKM nefa ro le jiranay ro nomaly zany koragna taminareo fa zay ny agnateran'olo mokary kofa idy de kanzegny io tsy solution tsy FFKM. Boka voro agnatin'ny FFKM magnano politiky ndray amin'ny katolika ao zay misy évêque-ny ao tsisy raha ilagna izy na tana eny fa raha ohatra hoe za tsy papy za tsy naneny ro fo fa za koa nikaheny papy nagnotany hoe karakory efa tsy nianandro maromaro tamindreo nidégageko tany aminay katolika zay fotony ro magnano politiky zay zay maro amin'ny évêque-ny ao magnano raha zegny. Ny andro ndeha nikinana raha sy ny namany boka voaro misy solelaka koa amin'ny évêque-ny ao misy magnaraka raha zegny misy solelaka firy tamindreo tsy solelaka tamin'ny fitondragna teo firy tamindreo io afaka manongona agnarana za koatra tianareo zay tsy d'accord am'zegny zay tsy d'accord mihitsy hoe rola bo fa tsy crédible koa FFKM zegny ro tsy crédible amin'io raha io fa tromba tokony hoe atsika sambatsika zegny mitady hoe karakôra fa atsika magnabe sy ny namany sy ny namany sy ny namany agnatin'le izy fa koa hoe FFKM zegny hoe zegny magnano politiky nefa tsy tokony zegny raha ataondreo agnatin'ny raha katolika za mivolagna zegny ary tsisy andra elako fiangonana anaka fa koa fa misy raha tsy manjary ato volagniny fo io tsisy raha tabozy fotony maro aminay ato koa zay anao zao nde critique l'église tsika magnino zegny hoe non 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 ro tsy mandrasa tike midika an-dagnitra monseigneur anay ato tsy mandrasa zay nde tike idirandreo an-dagnitra fo kalokalotsy azondreo ke karakory tsy volagninareo koatra tsy manjary ataondreo misy aminay ato koa zay ke agnanaovagna azafady zegny am'le koragna nataon'ny président normal igny hoe de bonne intention le izy satria atsika censé hitondra olo amin'ny raha tsaratsara kokoa amin'ny famarinana kokoa sy ny karazany sy ny namany fa ireo olo abotsy crédible raha crédible io FFKM io atsika tsy navy amin'ny situation karaha ty mbarako atsika zay fa noho tsy mampa-crédible reo zao satria ils sont tous politisés aussi tamin'ny fitondragna teo anareo tsy gaga magnano JMJ katolika amezan'ny fanjakana budget hoe amezana ino kitiny JMJ ny katolika za mivolagna zegny tsy d'accord am'zay samy fanjakana zegny zala ambla ro samy katolika zay hato iasalo amy gourde de kitiny agny zegny le izy misy aminay monseigneur anay évêque-nay abo mandromborô loloa rô nde zay sam'zay ato fa misy hoe mikoragna zo tsy tanareo zegny ke boka eo ndray le fikoragnana amindray am'le hoe Antananarivo sy ny karaha ke zao ny raha zegny tiako impodianana sy aviana amitsika hoe atsika agny amin'ny solution tokony entsika zao zegny solution ataotsika par région io zegny le DX volaniko igny zany hoe isaka région mahita problème azo izy de ino amindray zegny le solution azon'io région io entigny agnatsaragna sy ny karazany baka agny zegny izy miainga fa regny DX regny mitambatambatra no marésoudre io problème maventy io donc problème tsika zao io zegny koa fa misy raha aminareo mpitondra mpanjakana anareo colonel dimy io apetraha mihitsy zegny managna anareo confiance amin'ny région amin'ny région agny zegny azovy olo tokony afaka andamigny regny sy ny namany sy ny karazany ino raha tokony koragnindreo sy ny karazany sy ny namana de rehefa regny raha regny zegny no avory mipetraka zegny agnanaovantsika résolution agnatin'le izy satria problème-ny vahoaka zao ny problème roe fo volaniko hoe
raha roe fo raha mila résolvetsika zao la JIRAMA et puis PPN pouvoir d'achat io zay raha mila résolvetsika io fa io tsy solution globale fa io solution régionale isaka faritra isaka fivondronana district mamoava azy tokony agny zegny itondrasana izy agnatin'ny raha jiaby zegny fa ndray magnano zegny amindray ho avy zegny le ataotsika hoe agnomanana ny fagnanaovana hoe refondation amin'ny constitution senama ary zay zao agny Diego fa mihetsika zay tsy amby amin'ny faritana Antsiranana zay tsy amby ninay horegnina roa atoato tia ninay zegny amin'ny proposition ataonay fotony maintenant ou jamais soit nianatsika zegny mahavita izy soit tsy rabe fotony atsika mila mifagnajako agnatin'le izy ke noho raha jiaby zegny sy ny karazany sy ny namany amin'le koragna nataonao moaly igny anareo mangataka fiaramiasa amitsika zay tsy contrat zegny tolo-tagnana ne ataonay aminareo isan'andro ndreto zay vogno agnampy fa ndraikindraiky raha volagninay raha ataonay tsy tandresinareo vantana fa tsy magnino fa zegny tsy sakinanay zao io zay ankigny zay tsy agnano koa parce que nareo tsy mamaly ke atsika mila miaraka agnatin'ny raha io baka niliony zanakanay maty tamin'io faritany Antsiranana io tsy matimaty boro tsy raha hoe raha rarakan-drano zegny fo zegny raha takinay agnatin'le izy de tsy mitsakarakaraha maro fa hoe ino zegny agnentagnana force vive jiaby amin'ny faritany Antsiranana na tsy endriky avy le ataon'ny fanjakana atsika fa ivory atsika fa iaraka ikoragna agnanaovantsika proposition hoe ino zegny ny tegna tiatsika sy mety amitsika amin'ny tanànatsika io le atsika fa hainareo de atsika zao koa fa mikoragna atsika tsy hoe antakarana sakalava tsy ino zegny hoe sy nama fa hoe azovy aby olo mivelo mitady vola ao sy ny karazany sy ny nama io le atsika ke tongava agnatin'ny raha zegny fa tsika tsy ambindroa ary ny diaspora jiaby zegny entahiny mba agnampy zegny agnatin'ny fagnanaovana raha jiaby zegny raha takina amin'ny diaspora zegny efa ela ny volagno teto hoe tokotro misy ny atao hoe fonds de solidarité de la transition fonds de la solidarité de transition ino ma atao hoe fonds de la solidarité zany hoe tokony atsika zao io isam-batan'olo mety mandatsika 10 € par mois 500 € par mois 1000 € par mois arakaraka ny capacité misy amitsika agny mba ahafatsika tompiny manamboatra ny firenetsika baka zegny tsy ole mpagnatsika andeha angataka amireto olo zay efa namodiky firenena fa rola bo misy vola mary fa volandreo io mataonao midriza aminany anao tsy maintsy misy tamberiny tadiavindreo aminany ary io le mamoreratsika vitatsika zegny firatsika ny Europe eto firy na amin'ny tany na tsy ny Europe fa andafy aty sy ny karazany sy ny namany ke ino tsy agnanaovantsika zegny afatsika magnamboatra firenenantsika une fois pour toutes ke zegny le fagnentana fa andaminizy atsika jiaby dia io regninareo miady ke tsaratsara atsika jiaby velomina madinidinika zao velome